Cosa vuoi fare adesso? Guarda, guarda l'intorno. Scarico, sì. Lo faccio vedere. Io sono qua. No, no.